Bupha bo thwimani balok kha, bisiknwi bisiktam wngkha. Nok bo bukcha, ang saichung mang da tong sinai. Chwla sana se ma swnam sinai. Bojorok khalai kwlang thanani. Ang bo omor wngkha, bwrwichwk wngkha. Charna kharna nangani ano. Ang bo kosto wngkha. Masa ma kasinai nwng gorana. Ani je chajakmani bo haino ma nanai. Haino ma wngnai bo. Ani bwsa buino soliya se. Ang tabuk nwng gorana biyang thangkha. O Babulu! Babulu! Tamo hwn ama? Aswk de. Sadi ama. Ani kok khwnadi Babulu. Ang boyos wngkha. Bwrwichwk wngwi phai rwgo, nukhung bukcha, nok bukcha o ang saichung mang tongna kwlaio. Ang kaisino, ta kwlaile nono swnamwi paisik wano, nwpha thwimani bo balok kha, kai mankha. Hwnkhe nwng tamo hin? Soba sabani mwkhang bo ang nailakna muchungo. Soba saba torwi kwlangnani. Bahai hin, nini chajakma rok da totong, hwnkhe ba sadi ta. Ama, hamjakma bwrwi tara tongo, mane hwnkhe ang nono sarwi yang tongkha ta raisimani bai. Ama, nwng ta banadi. Ang pore phaino. Ba bo o swngcharni kok kwmai thangkha. Babuno bo khatango. Ama, nwng bo bwrwichwk wngkha. Ao. Nwng bo hamle kwtal mani muchungkha. Ama nwng ta banadi. Ang twi phaino. Babulu bujikha nini kokno ang. Nini kok no thik. Ang bo abono no thik hwnkha. Nwng twi phainai ano chwrai phunuk phaidi. Aboni kainai. Nwng je chajago abono ang bo chajago. Twi phaidi chajago. Ao, ang to phaino. Ani bwsa buino soliya, thamchi tungya, ano maniwi tongo, ano hamjago ani bwsa. Ama kok samani thikno, bobo hamjwk rok ma hamnai, muchungya hamnai. Bo tei bwsa tongsinai bobo. Ang naithok thikno phone khainai na. Hen naithok te, tamo nwng. Buja bwsa nwng. Nwng tini ang manwi mano. O, dol khe phai ta. Gate ro phai do. Chwng agi manwi da. Oro phai, ang oro asugwi tongo. Tongkha. Tamo sadi, o, naithok nwng phaikha. Kok khe haisi. Nono ang tini nono ang nono thang haisi na. Ma ta hwnma kokni abo logi logi tao thang nangla ta. Nini abo tamo kokni abo, ha? Nono tamo khai tong thang no. Ako tora nono ang pori ri tono, ha? Sabon kwrwi khe sabon pai rwo. Ri kwrwi nono ang ri pai rwo nono, ha? Basa bara bo tono nono, ha? Ba. Tamo nang sigar bara khe tong nono, anu, ha? Tamo nang sigar bara khe tong sina hino? Hai ben tabuk hotat chale thang manglak ta nwng bai nini kok mote. Tamo ang khe haino thangwi mano, ani khe tamo buma bupha kwrwi ya. Haino thangwi mano haino nwng bai baksa. Tamo nang tamo thok chana bagwi da hamjak. Chwng thapra rwno. Tamo nang nwng bai tongmang sama thapra rwjagwi tongna kwlai kha. Ha, nwng thapra rwnai, tamo nang thapra rwnai sa. Tamo thok sa kha ang nini thani dodong sala. Tamo thok sa kha nini thani. Aswk nwng bai ang bosor bosor kok saini ani somoi loss khai tongma khe a somoi no nwng bai phirogwi rwnai? Ha? Rang rwtikha bo, sebo rwtikha bo, hai rwtikha bo, upodro pod rwtikha bo. Hinkhe ang nwng bai aswk sapung sapung hopung hopung thuya chaya karwi aswk kok sai tongmani a somoi khe sa phirogwi rwnai ano? Ha? Nwng khe a sebo ek tikka damni waisa bai rwma baino sara bosor bo hai ma tongkha. Nang nwng yoro chi. Wngkha wngkha, bwrwi rok bisi kok sao, himsidi, ani nogo. Bisi kok sai mano. Phadi. Wngkha, ba desi no omo tei kok rok, ang tini thang manglak. Tei waisa phuru rogo phano thangano somoi mankha hinkhe, o kokno sana bagwi se samung nang aswk khlaina buino nwng twrwi. Omo tei kok rok bo phone bai kok sai pamla sa. Ari, hai tang de. O, tamo hai se bo. Tamo ba hamjakmani siya se bo. Mono dosa hamjagwi tong. O, tamo hai se de. Babulu. Tamo ma? Nwng ang samani kok rokno muitu to maliya da, pogwi ya thangma kya? Ama, mano. Hwnkhe ba, tin thango, kal thango. Jora le bathakya. Aw ama, sebono. Hwnkhe ang bo norom charwk bwle. Ama nwng ta banadi, ang twi khe. Hata thaisa hunai kwrwi, ri kangsa sunai kwrwi. Nwng tamsa uansukya wngkha ani bagwi. Aw, ama saimano. Ama. Bo pori rwkha. Aw. Ha, nwng no BA pass khlaikya. Hwnkhe sorkar bo chakri rwliya. Poriba tang khainani. Ama chakri maya bagwi no. O, nwphani pension maya khe tam khe chalai kha mo chwng. Yo, chwng ta thwikha mo. Jaga sompoti bo naikolnai kwrwi. Nogo borok tubphai sini hino ba saka bwla ang ba. Ang bo kisa naijak sino, ang bo kisa sukba sabani mwkhang bo naina muchung kha. Aw, ama to he. Nwng ta mana nama, ang to he. Nukhung bukcha wngwi tongma nwng khasiya da? Aw, ama saimano, ama. Ang tai kok saliya babulung. Kok samang samang aswk wngkha, norokno bujok mang, sikai mang, ang tai saliya. Nong giyan bai norok tong sidi. Us, o amano bo. Khairokgo ang. O sinal bo phaidi khe phaiya. Bono phone khaina nango sinalno. Tamo sinal tamo phone bai message le. E sinalno. Ang masa putuk putuk di yang nogo thangnai. E, tamo bo phone bai message bo. Tamo phone bai hwnkhe nogo thangwi nai hen. Putuk putuk bwrwi to hen nang. Bo dan bwkha nang nosto khainai. Ang bwkha bwswk tongthai khe tong se mano. Bo tamo hai khaisir bano. Mo nogo no thangwi nai, nai ma phainai bono. Ang bwswk kok nai bono. Bo dan phone na. Nogo thang nai phaina. Mo chini khok ang gani totor no songnai mo. Ang to pesa ban nai. Tabo 2023 ang bagan nung nai ra ko. Sabo oro aswk keche keche khlai tamwi tongkha khe. O moro tal sok de se bwla sle. O nong oro tamo aswk dibar kiring kiring keche keche khlai tamwi tongkha khe sle khamrok. Nono karna hinkhe hakhe kham tamwi ma karo. Ang kok ni saimiya, ang pesa baro. Khermuk twi rw kha hinkhe nogo phaima khai. Nono hakhe no tab twiya no himdi tho nogo. Ang bisi kok saimiya, ang pesa baro. Tamni ang taboni logi logi kobor rok hai khlai khe thang tongnai sla ni logi mwtai hamya rok manjakna bagwi. Oro dibar kiring kiring bui nokhla phaini borok keche keche khlai tamwi tong phai tila. Ayang ba phai khe hinkhe nwng bo kham tam hai khe no tamwi rwjagano. Swi siniya kho nwng babono. Thani oro kutul de, thangya ang tabuk nwng bai. O, nwng thangya, nwng thangya kha, hobong sabong tinang tam tongo nyano ang. Nwng thangya, nwng nana hai thangya ni sanai, hobong sabong tinang tam tongo nwng. Nai ga nono ang. Is, o tal sok twi ya. Boro kes kes wngwi tongla, thani ma khnai oro. O, ta aswk tal sok ya salama. Bokhorok tar chojak hwnmani dam kisa ni ano da. Bokhorok tar chojak nung da, tar chojak. Thang nogo. Dibar khiri khiri tamwi tongo oro kobor hai khlainai. Tamo de hamya rok kolok bujagwi phaikhe tamo. Thai kutuli. O, bo tang kok buja sre bo. Himni hinkhe. A nama nono naiye musujak kha. A bagwi jang phaiyuni no. A nama hwnwi tei bwswk tongsinai hino. Bwswk wngkha. Ama nono naiye ni bwswk musai tong samano. Phaisidi. Tamo nwng aswk siya wngkha bwla aswk. Ba ang nono bwswk phwrwngnai. Ba tamo aswk nwng bwswk wngkha bwla ang bwkhang khorokno. Ei himdi ako, himdi ako, himdi. Hadi, himdi. O ama o. Ama. Tamo? Engko ang toi haika. Nwng samani monte nang toi haika. O, lokhi se bwla. Nwng tongdi. Kaham kwrwng khlaina tongdi, tong dolo ni bugra wngwi nai. O ama. O tok bwla tongma namo rathari de. Tamo mo alu bwlang so ratha di de, ang da ratha na. Hwnkhe ang da ratha sinai hwnkhe. Asuk ora le, basa ora le. Tamo. Asuk de ama. Asuk. Babolo, tubukha hamkha, angbo nukha. Chwraibo jolio thandano, bwswkle porikha. Bwrwi da? Bwrwi hinkhe college paijak se. Wngkha ta, nwngbo college paijak, bobo college paijak. Hwnkhe tabuk, ayangni nokni khobor le bahai? Ama, ayangni khobor tei sanangya. Tabuk kaijana kaijani se khobor saisidi. Bamon nokno sai khani. Bamon nang no kaijak phuru no. Bamon no nwng tabuk saisidi, saisidi khani ama. Aw. Ei, buma bwsa noksa nogori tei gram protibedi parani borok rokno ani buma bwsa rokno bebakno saui bamon damon kwndwk nagwi no ma kainai ta, bedi tedi dumui no kham nagwi hainai somajno charwgwi jotono no ma kainai ta, haikhe no ma kainai ta, nono ba ani bwsa kusu. Nini bai songbo hajal hajal hamjak thangbai kha. Hwnkhe nini bai kusu bo hajalo. Nini bai kotor bo hachalo wngkha hinkhe ba, tamo nwng saichung se oro nogo hinkhe ba. Ang khwnwi nono tangwi hailangjak khe kaina bo, ang bo kaham khe no kainai ta nono. Ta wana di, ang kwthang tongsak. Tamo. Ama, o tok bura tong na abo songwi rwdi kha. Nini hamya kwthang mai simi charo na. Ang bwrwi ni ta. Abo rathari rwphai de. Ang do, ama, ang rathar wana ama. O nwng songwi ta ama. Naisok di tongno do ang bai. Ang o tokno kisa rathari na. O apu, ri rok kanslai di. I kanslai na ama olo. O ama, nwng rangma tamo khaya swk, ha? Agile bini hamjwkno tei phunuk hai hinwi sao, ha? Tabuk lai di, kaijak paimale, rang ek taka phano riya ano. Tamo khaikhe nwng ama nwng ano, ha? Rong naina haya swk bwsano. Ek taka phano rang rijak phaiya swk, 10,000 beton mano, 52 botor pension, ha? Nwng ano bwtha suka ama. Tamo hwnwi to, ama, ama. Nwng se twi phunuk painani thik tongo, ani tongo, nwng naima naiya. Hwnkhe ba ang nono da pusinai, nini rok da pusina. Ang lata songwi poito se ang tabuk ang nono pusi sinai. Tamo hwnwi to. Charo di ta, kamai khlai lai di, private phano pori di, o kusingo phano thangwi phwrwngwi lai di, BA pass, BA pass wng la sala, ang bo khlai rwkha, hamjwk rok bo, bupha ayang chamai song pori ri rohorkha hinkhe ba, tamo aro ba nwng ba pai to, nini bwtwi rok sakrup bai ma se haino ang horo hoko mutrwi thangya wngwi tongo, ha? Nwng to kaham no sao. Nwng ano hanang pinang bo khlai, nono ang ashirbad rwo, nono ang kalang thangano. Nwng buini bwsano bo solya, nwng ano yak bo tisaya, yakung bo tisaya, nwng ano, nono ang hamya hwnwi maya, babu, ani joto rungwi don dulot, nini kok sa pale kol ni phale ang nini yaphao no rungwi nahai, nini rok yago no kalang thangano. Nwng to bole tabo ano jala ta rw khudi, ano tabo tebo ta rwdi nwng. Nini khe tamo aswk kamai kas kwrwi nogo mang loko loko pok pok kwlai tongkha sa, ha? Mai ma dikhe bo a bwrwi chwngno ma, jala rwchwngno abo ma bwrwi chwngno ma. Abo ma bwrwi chwngkhe tabuk tei tamo khlai sinai sila, ha? Niji khaidi ta. Yathe koknwi tongo, yak koknwi tongo, khaidi ta niji jebo mungsa, ha? Tamo a bwrwi chwngno ma jala rwkha ba, a amono ma. Bo khe bwrwi chwng twi, bo niji da sanai, chwngno pusinai da sala. Chwng de, ha? Tamo chwng de, a bagwi ang agi sikla tongphuru bo phaiya hwnwi tongmani. Nini bo thangnani lama kwrwi khe, ang bo thangnani lama kwrwi khe hwnwi. Amo hai se khat stand swbai buam no. Nanya, bini tongmung se. Kubui kok sajak di kha hinkhe. Iko para para simi wngna rwdi kha ta. Nwng ang kamani chai tongya nwng, sini tongni. Nini kamani tamo jak sala, nini kamani jak khe nwng tamo tang a bwrwi chwngno nwng tamo hai khe kok sai tong sala, ha? Rang riya, hai riya, hwnwi a bwrwi chwngno rang rwna. Chwng dai ang bwrwi chwngno da se. Tamo chwng ni chwng ni, agi sikla phuru bo hai khe jala rwi tu phaio, jabardasti khainai nogo hai ne phai hwnwi tongmani. Tamo kaijak phaibo tamo hai khe jala rwi tongo. Nini nogo ang tongkhe tamo khe sala, ani babu nogo thangwi paima sao ang. Tongni nwng nogo. Nwng masa kwrwi khe ang mendra wngo. Nwng tei bwrwi ma ang tang ya. Tamo se kok bang laikha, tamo twi ya se walai lai. Norok kudi laimang tong laikha bwla, walai laimang. Narwgwi gra di, nokhorwi thangkha bwla. Chwng de, ang narwkya, nwng se soni. Ano hai beng beng nosto khai tongo ano. Thansa bai kya, nogono. Ang chari maya, tongna haya, tangsing. Tamo ano bo dos rwi to. Nwng no dos. Nwng ani tongo, ang chajakma tongo hwnkhe ba, ang ba bwrwi nai kainani hinwi tongkha bwle nono. Je kaijak mani phai pension nang, khokhe ba tang liya. Ang tang ni mono chari tongnai sina, ang samung tang maya, ha? Samung se tangna khe ba. Buja ang kunu samung tang sai mano haiya. Ase. Nwng torwi rwkha, logwi rwkha, nwng samung tang maya. Ang samung tang sai maya. Ang BA pass khoroksa. Ang kunu kano godal hinwi sai mano haiya. Ha? Laisimi sija. Bui ba ano BA pass hinwi nai. Rebo naya. Ang samung tang sai maya ama. Nini pension phero kisa nawano, ma ba? Kaijakmani 3 mas siko, rang ekta bo tang liya. Ba, nwng ma rong nai, ba kaisa se, twi hai sabo nwng ano. Loi wngmani pension bai achuk rijak hai khe nwng samung tangla, loi wngmani rwphuru rwnai ang, ang rwphuru rwano. Nwng tabo ang pension bai mang chari tongkha khe nwng tei kamai khalai liya no. Ei. Hwnkhe tabo chakri maya, ha? Tamo tabo, tamo chai nai hino ang tabo. Nini kok mori rang twi hai kena na hamjakma hangnai hinwi hino. A tamo dos wngkha ba? On babulu, chok chok achugwi to mai ma chaya bwle. Chok chok achuklai mwkhang naisilai mai ma chaya. Uff, ba, lengjoka. Mari kheno. Tei khoksa nwng ma nagrai sina. O makolon mukha tangmani. Tas phailang liya. Waisa phano berai thang bai kha hwnkhe ba wngkha muta. Kisa phano pas phailang liya. Bah, teibo tini kwthai khe manwi sikha. O, ma tamo wngkha? Ang babu, ang aro tei tongliya, ang nogo phaibaikha. Tamo wnglaiba? Kunu wngya, rangmang, rangmang, rangmang sano bini amano, bo khe kunu phano chwkhaya. Yathek yak boksa himwi chao. Ei, maklo, ang nono agi saya da? Ani kokno naya hwnkhe tamo wngno? Ang nono saya da, agi kaham jagao nainai, ang bal khlai rok rano hwnwi. Ani kokno tamo kok khnaya wngwi nwng mo khe bini man phai tongkha tabuk. Ang to nono kaham jagano rohorna hwnwi chinta khlai tong. Nwng to ani kokno nayani bagwi se nwng tabuk nini kwpal bai nwng wngo. Tabuk nini bai nwng tamo khainai? Ang para makhang phunugwi mano. Tamo khainai ang tabuk? Kisa chinta da khlainai khena, ani khe swkang, swkang bai da thik ani kok nakha, ang khe mo hai wngla khamo. Wansugwi naidi tabuk. Nini babuni kok nayani bagwi. Wngkha maklong. Chengmani wngkha. Bwkhao kuno hamya dukhurok ta nang sidi. Jakmani abo ang khlai anw. Nangkha hwnkhe bo hai borokno khibinai, onyo bai ang nono kaham jaga nai rohorano. Chinta kuno ta khai, thani nogo thani. Nogo thangwi nai siring siring tongwi di thani.